Okay, so problem na punta. No, this is the way. Kung ano siya, kung yung MSTE, try go. No, so basahan na to niya, sabton sa na to, no? Sige, so the angle of elevation of the top of the vertical tower from points A and B are 25 degrees and 50 degrees respectively. The points A and B are 300 meters apart and on the same horizontal plane with the foot of the tower. The horizontal angle subtended by A and B at the foot of the tower is 90 degrees. So find the height of the tower. Sige, so itong sabton. So natay tower, no? So if mula ng tower matanaw ta gikan sa yuta padung sa taas sa tower, sa point A 25 degrees. Kanya sa point B 50 degrees. Okay. Kanya ang point A o B is 300 meters apart and on the same horizontal plane with the foot of the tower. The horizontal angle subtended by A and B at the foot of the tower is 90 degrees. Find the height of the tower. Sige, so atong sabton. Wala. Kita na tong kuan. Ato ang bloopers. Sige. So, to. Actually, second take na ni siya na kaya marag na mali akong explanation ganina. Sige. So, try na to. So, akong tirada og niyan niko mag-solve ko ingan no? Or mga problem no nga involve siya og kaning geometry, algebra di kayo, no? Pero as much as possible, if dili siya or makaya siya solve nga walay free body diagram, di na ko magbutang free body diagram. Pero if kani murag din man jud na to free body diagram kay para mas masabtan jud, no? Mag-drawing na lang ta, especially if bago pa ta nag-solve, no? So try na to. Sige. I'll do my best na lang no na kuan na kaning mahatod na mura siya bago pa na problem, no? Sige, so try na to. Sige, so angle of the elevation. Sige, so drawing sa taog tower. Ala di na mo ang ballpen. Okay. Ana, sige, so putang sa tag-ipit dire para di dili sigdagan ang papel, no? Sige. Okay, so kana. Okay. So natay points A ug point B. Both are 300 meters apart. 300, no? Yung yan na daw ta. Assuming ka ng A na tunong doon na stop sa tower. Sige, so kanina 25 degrees. O kanina 50 degrees. O, sige, karon ang pangutana na niya, maragdagan ra kay ano, no? Nya ikaduha, unsay pasabot aning subtended, no? By A and B at the foot of the tower is 90 degrees. So, subtended man good. Put pasabot sa subtended is, let's say, natay duha ka lines diri, no? So, in this case, kaniya foot of the tower, butang na natog T na siya, no? Or, yes, nya A o nya B. Ang pasabot mong sa subtended angle, kaya mo na siya ang angle created by two lines. So, moingon, let's say, a subtended angle of, let's say, 30 degrees, no? Is between TA and TB. Mo na pasabot na niya. Karon if kaniya tong free body diagram, asa man dapit ang subtended angle na to diri lain pog diri kay una sa tanan di man murag dapat ingani man 90 degrees, no? If diri ka mugikan nya ikaduha pa nag-ingon siya og kaning subtended angle which is dapat or foot of the tower rather, no? So dapat ang na-create na ni A ug B is dapat diri ang poste, no? So I don't think mo ni ang correct na free body diagram na to, no? So try tag himo another approach, no? So try na to himo o kaning 3D na lang, no? Kay para sabtan siya, no? So testing ta himo tag taas ka tower diri no? So pagaw naman, no? Nya butang tawag duha ka points, no? Nya na diri si B, no? Okay, so butang tawag connect na to na sila, no? O edi na siya nya 90 degrees na siya. Sige, so kani this is the y axis, no? Nya kani siya butang na to sige x axis ni nya kani z axis. Okay, so na siya. So karon if gikan ta diri sa A mo lantaw ta diri stop sa tower 25 degrees na siya. Nya kaning B 50 degrees. Now karon ang pangutana, asa naman dapit ang 300? Dali ra dire. Nara. So mao ning 300 meters na to. Sige, so karon, no? Okay, so natay free body diagram na to. Now karon unsay kuan sa tower, no? So bale himo na lang sa taog kuan na to kaning mga variables na to, no? So una sa tanan height sa tower butang na to h na siya. So na siya ano na ta? Okay, heights. Ikaduha. Sige, so A ni siya, no?
kaning distance na to dire pwede na to siya panganlan og x, no? So x na lang ni siya nya kani y, no? Pwede ra man na. Sige. So karon nasulat naman natong free body diagram. Try na nato himo og let's say working equation, no, nga na ang unknown variable nato which is ang h, no? Sige, so h man itong gipangita, so try ta himo working equation. So working equation, no? So kana magurong style good if let's say wala pa clear methods ako hunahuna unsa na to pagpangita sa variable na unknown, mas safe bet jud siya maghimo kag working equation nga naa atong imong goal nga variable unya pangitaon na lang nimo ang missing along the way, no? So try na to. Sige, so if ingani, no, let's try given man 50, no? Sa ato pa tangent 50 is equivalent to saman opposite over po niya, so h over y, no? So muna tong first na kuan na working equation. Pwede po diri pikas, di ba? Kay na may tangent 25. So tangent 25 equals h over x. Okay, bites. Sige. Now sa may sunod na to ana, no? Since manaman ta dire sa atong angle na related sa atong unknown, no? Sige, dire na punta sa pikas which is given man po ng 300. So pahimuslan na nato, no? So unsa may pwede mabuo na to ana? So 300. O naman tay x na tay y. So sa ato pa pwede na to ng Pythagorean ng x ug y. Unya kani pong x ug y makita na to diri o pwede na to ma-equate into h para isa na tong unknown. So makita na to dai ng h, di ba? Okay, so nanatay goal, nanatay pamaagi yun sa pagpangita sa goal rather, di ba? Sige, so try na to. 300 squared equals x squared plus y squared. Okay, fights. Nya karon, kani siya, pwede man to ma-substitute, di ba? Himutag algebra ginagmay, no? Sa to pa y equals klaro ba? H over tan 50. Di ba? Nya kani pong x utro pod h over tan 25. Okay, so natay kuan. Isa na natong unknown. So 300 squared equals isa man ning x na to. X equals h over tan 25 squared plus h over tan 50 squared. Okay, so pides kayo h na tong ipangita, no? Sige. Ko ta calcu, no? Nya input na to 300 squared equals x all over tan 25 squared plus x all over tangent 50. Yan, square na nato. Shift solve ta, butan na lang to 100 na lang, no? Kay lisod if mag 0 ta basig man negative pa lang noon, no? Or pinaka okay ana ang initial value na yung butang is kanang nasa choices, no? Kay para di jud mulumulayo sa choices, no? Gawas lang og kaning mali yung kuan, so basig pwede na mulayo sa choices. Okay, so mao na siyang answer karon, h equals 130.274. So mao na final answer, no? So far medyo ang pinakalisod jud ani niya, no, kay free body diagram jud. Labi na wala ka kailangan sa ipusbot pasabot sa subtended. Anya even so, if let's say nakaila kon sa subtended, maglisod bug kag approach pod na pina 3D na siya bay, no? So ana medyo dapat creative jud ta sa tong kuano, tong tirada na to. Nya again, if wala kay clear goal sa mind or wala di pa jud na mo picture out on sa ilagan sa equation, no, pinaka safe bet na lang jud is working equation. Anya pahimus or within the working equation pahimuslan sa nimo ang given na to. So manya pangitaan niyo pud ang mga unknowns along the way. So mao na siya. Salamat, bye bye.